hlâo Jrai New Free bơni abih bang met wa, ayŏng adơi ƀuôn sang khăp hiam hăng tơlơi pơdah đĭ kơ tơlơi mơi hmâo mă mơ̆ng anih lŏn čar Việt Nam, laih dơ̆ng wơ̆t kơ čar Mi kơ mơi pơƀut tơlơi pơhiăp. Laih dơ̆ng ră ruai brơi kơ ană ƀuôn sang Dega ta lĕ kơ tơlơi rŭng ruh kơ pơanăp. Laih dơ̆ng tơlơi rơngot hning kơ ayŏng adơi met wa khua mơduôn ƀuôn sang ta tŭ tar ƀar lŏn ala, kơ ƀu thâo krăn kơ bruă hiư̆m ƀơi. Yua anŭn tơlơi mơi hmâo, mơi mrô sa mơi kiăng ruai kơ tơlơi anih ayŏng adơi plơi pla ta tŭ pơčăt kơngiao dih. Kiăng ƀu kiăng ôh tơlơi phiăn kơ ană ƀuôn sang Dega ta kiăng tơlơi phiăn hăng tơlơi hưp ham, laih dơ̆ng tơlơi soh sat, laih dơ̆ng lŏm ta tơlơi lăng tơlơi mơdrŏng sah arăng jing rai kơ ta pô. Anŭn met wa. Anŭn yơh tơlơi hơdip pơpă ta dŏ, pơpă ta nao. Ta thâo krăn kơ ta pô kah, ta dŏ hơdip ƀơi lŏn ala anai. Ta dŏ dŏng ƀơ̆ng huă hiam klă ƀơi ayŏng adơi, ƀơi kơnung djuai, ƀơi amĭ ama, ƀơi ayŏng adơi ta. Tơdah ta ƀu thâo krăn ôh, kơ ta phŭn ta mơ̆ng pă ñu kơbiă. Anai ñu tơlơi anŭn lŏm ta kơ tơlơi truh ta ngă phara phara. Laih dơ̆ng răm kơ tơlơi soh, tơlơi hơdip phara mơ̆n. Anŭn anai lŏm ta, ta ƀuh hơdip lŏn hiư̆m ƀơi lĕ, hơget tŭ yua kơ ta pô. Čĕ ƀơi. Hmâo tơlơi kơnuih. Tơlơi kơnuih kơ yua kơ rơbiă mă ta pô ană tring ƀuôn sang. Kơnuih rơbiă ta pô hiư̆m pă, ih thâo tui gưt hăng tơlơi phiăn mơnuih kơpul. Tơdah ih nao pơ sang arăng ih khŏm tui gưt pơ sang arăng mơ̆n. Ih dŏ čar Mi ih thâo gưt čar Mi. Yua anŭn tơlơi tơm brơi blan tih lu ayŏng adơi tơña ta hiư̆m pă lĕ ƀing dŏ pơ Mi tui Yuan hơnai arăng sut kơ lĕ lu pơmă. Jrai ta hmâo mơ̆n. Anŭn tơña. Đa lĕ hmâo Jrai ta ƀu hmâo ôh, Jrai ta yua Jrai ta ôh hmâo mơsĕ Yuan ôh. Yuan lĕ ñu yua tị nạn, tị nạn kinh tế. Thŭn ñu yua thời rơnŭk arăng blah ngă anŭn. Laih dơ̆ng đuaĭ đa kơ tơlơi Yuan ƀu Yuan đa tơlơi sĭ mlĕ đuaĭ kơdŏp čar anih nao čar anai kơ tơlơi ñu hơdip. Tơlơi phi ƀơ̆ng yua kơ kông ngăn. Yua anŭn ñu tị nạn čar Mi. Anŭn ƀing ñu năng rơbiă lĕ tui hăng ta lĕ rơbiă lĕ ta. Ƀu hmâo met wa. Anŭn čar Mi lĕ ih thâo klă ƀu djơ̆ lŏn čar ta pô ôh. Khă dah ih tị nạn về ñu yua chính trị, ƀôdah tị nạn về kinh tế. Ih đuaĭ kơdŏp yua tơlơi ƀơ̆ng huă, ih đuaĭ kơdŏp yua tui juăt tơlơi đaŏ, ƀôdah yua mă lŏn ala ta mơ̆n. Samơ̆ ih hơdip čar arăng kiăng tơlơi phiăn ih kiăng, ih pô kiăng hiư̆m pă. Ƀu sĭ ih drao, hŏt ih drao, ma túy ih sĭ tui mơ̆n. Ƀuh lu arăng tơlơi dŏp, ih tơlơi dŏp tui mơ̆n, lŏm ta. Tơlơi anŭn čar arăng ta ƀu kiăng ta. Anŭn đa lĕ ƀuh Mi ñu pap kơ ta. Mi thâo djru kơ ta. Mi ñu djru djru, bruă ih ngă ƀu djơ̆ anai ñu khŏm trục xuất ih. Ñu ƀu thâo krăn ih mơnuih chính trị ôh, met wa. Anŭn ñu lĕ tơdah yua ih dŏ ƀuôn sang ih dih hiư̆m pă lĕ ih thâo ƀuh lĕ tơlơi phiăn. Čar lŏn čar, čar pô. Čar ih pô hiư̆m pă ih kiăng. Ih dŏ čar arăng mơi kăn tơ ơ mơ̆n, tơlơi pơdjai mơnuih, tơlơi sĭ ih drao, anai yơh. Lŏm ta ta ƀuh. Yuan anăp anai mơ̆ng anai pơ anăp hmâo krah mơ̆ sapăn čô tơ kơ mơi hmư̆, arăng pia kơ lĕ mơnuih ƀuôn sang Dega ta mơ̆n. Tơ kơ Mi dih yua soh tơlơi phiăn mơnuih Mi. Kơ tơlơi ngă tơlơi hơnŭk hơnul. Tơlơi ñum ƀơ̆ng, laih dơ̆ng tơlơi čăm piêng arăng, laih dơ̆ng tơlơi sĭ ih drao, hŏt ih drao anŭn. Arăng pia wĭt tơ ñu. Hmâo sapăn čô tơ kơ hmư̆. Laih dơ̆ng kơ ayŏng adơi met wa khua mơduôn ƀuôn sang ta dŏ anih lŏn čar Việt Nam. Ră anai, Yuan hơnai tăm ñu rŭng kơ tơlơi tui sem lăng kơ ƀing pul đaŏ. Laih dơ̆ng tui anih kia, tui mơi mă an ninh đài VTV kơ Việt Nam, laih dơ̆ng RFA, Hoa Kỳ. Ƀơi ƀuh mă lĕ ñu hmâo mă ƀing pul Yuan. Yuan ñu yua khối 4806. Tơpul anŭn. Anŭn yua kơ tơpul anŭn, tơpul anŭn lĕ ñu prăp met yom thưr ană ƀuôn sang ur krao. Kiăng lơ 30 anai blan 4 thŭn 2025 anai. Laih dơ̆ng đing pơ Mi dih, ƀing Yuan ñu mơ̆n, kơ tơlơi prăp met mơ̆n, kơ tơlơi kiăng pơkơdơ̆ng hăng tơm sô Yuan laih dơ̆ng nao ur ƀơi anih tổng lãnh sự Việt Nam tại Hoa Kỳ. Kơ tơlơi yua dah hrơi lơ 30 blan 4 anai lĕ ñu hŏk kơdŏk. Ñu lĕ hmâo giải phóng chống Pháp chống Mỹ, lĕ đuổi Pháp đuổi Mỹ, ñu lĕ tơlơi anŭn. Tơlơi anŭn hă čar arăng hơnai ƀu kiăng ôh, wơ̆t ană ƀing ñu dăng tơ ñu pô, Yuan pô, Yuan yua ta yua Yuan hải ngoại anŭn. Ƀu kiăng ôh tơlơi anŭn. Kiăng Mi cản trở lĕ ƀu tơdah ñu ngă tơlơi anŭn lĕ ƀu brơi tơlơi mŭt mơnuih. Yuan ñu Hà Nội, chính quyền Đảng Cộng sản ƀu brơi mŭt tơma kơ čar Mi ôh. Anŭn ta ƀuh hơdră anai yua hơget lĕ abih bang bruă Yuan ñu pô Yuan hải ngoại ƀu kiăng ôh lĕ tơlơi anai. Pơ tơdah lĕ ôh ñu ƀu tŭ brơi ngă ôh. Ngày lễ ngày 30 tháng 4 lĕ. Pơ hơget tŭ yua kơ tơlơi ñu tui xâm lược xâm lăng kơ lŏn čar ta pô ƀu yơh. ƀuh ñu pơngă. Pơ ñu ngă anai pă, kiăng čih yơh, nơ̆ng ƀu huă ñu. Anai tơlơi nao djơ̆ hrŏk tŭk djơ̆ soi mơ̆n ƀă. Laih dơ̆ng tơlơi arăng phản ánh tơ ñu, tơlơi kông ngăn lĕ arăng djru ƀing tơ ñu, chất độc màu da cam anai. Laih dơ̆ng ƀing pum ta yơh người khuyết tật, người khuyết tật, người tàn tật. Arăng kiăng čih hĭ kơ mơ̆ng thun 2025 anai. Ƀu kiăng tŭ djru ôh kơ tơ bruă pih prăng bruă kông ngăn tơ ñu hmâo ký kết hăng arăng. Yua pă ñu lĕ Việt Nam lĕ tui anai hơdră Việt Nam. Tơlơi ñu tuh jia, ñu ƀu hmâo pơsĕ arăng ôh. Laih dơ̆ng sĭ kông ngăn, lu tơlơi ƀlŏr mơ̆n, tơlơi dram gơnam Trung Quốc samơ̆ mơnuih Việt Nam xuất khẩu nước ngoài, anŭn arăng anai mơ̆ mă anŭn đĕ tổng thống Trump. Tơlơi ñu ƀuh hơdră anŭn lĕ ƀu găl ôh, ƀuh ñu pă, ñu ngưng hĭ, tŭ čih hĭ dram gơnam. Anŭn anai kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam anai wơ̆t ană ƀôn sang rŭng tăm yơh. Laih dơ̆ng kông ngăn, laih dơ̆ng tơm công ty anai công ty prong tŭ pă anih Đông Nam Á lĕ, jing kiăng rút hĭ. Mơ̆ng anŭn lu mơnuih Trung Quốc. Mơ̆ ñu rút công ty ngân hàng hiư̆m pă. Hơnai mơnuih kơnuk kơna hơnai rŭng tăm yơh, kơ tơlơi prăk anai. Anai ƀu kiăng tŭ čum ôh. Ƀu mŭt tơma ôh, dram gơnam yua dah lĕ mơ̆ng anai pơ anăp lĕ. Tui chiến lược Donald Trump, ñu thuế má kơ tơlơi lŏn čar sĭ dram gơnam kơtrâo hloh kơ anŭn dơ̆ng. 90%. Ƀu yơh. Laih anŭn mơ̆ng anŭn sum a giày dép anai. Giày dép cá trơn anai. Laih dơ̆ng mơ̆ng anŭn dơ̆ng thép, nhôm, gang, pơđĭ nua abih. Tơlơi đóng thuế. Anŭn mơnuih lŏn čar Việt Nam hơnai lĕ dah ƀu hmâo khôi phục ôh. Kơ tơlơi ƀu rơkâo ƀu thành công ôh. Ƀơi tổng thống Mỹ Donald Trump lĕ kiăng trŭn hĭ dơ̆ng. Kơ tơlơi tuh jia lĕ. Trump ƀu ôh, mă lŏn čar Việt Nam srai mơ̆ng thun 2025 anai. Ƀu hmâo ană păn ôh. Či ƀơi ñu rai, ñu rai ană ƀôn sang ñu pô ñu tla kơ bruă ƀing tơpul công nhân mă bruă ƀu djăp hiư̆m pă. Mơ̆ng blung ñu kơ mơi mơ̆ tŭ mă công nhân bruă ñu mă bruă lĕ 10 triệu một tháng anai yơh. Samơ̆ truh hmâo bruă đóng thuế trăo lu anai lĕ hiư̆m pă. Ƀuh ñu trŭn nua kơ công nhân dih. Či 3 triệu một tháng. Ih ƀuh. Pơ anai 3 triệu một tháng mơ̆ tŭ ñu pơ ƀă prăk. Tơlơi ƀơ̆ng kuah tlam, laih dơ̆ng pui bruă sang anai. Ia sang teh anai, đĭ anai dih. Ih hmâo. Mơ̆ng anŭn ană ƀôn sang ñu lui abih anai ñu mă bruă công ty anai công ty prong mơ̆ng anŭn ñu pơƀut tơlơi ur yua kơ đảng anai. Pơ đảng hiư̆m pă ñu khŏm plih ñu thay đổi thể chế. Mơ̆ng thay đổi thể chế hiư̆m pă ñu nao đa đảng. Laih ñu nao đa đảng hiư̆m pă mơ̆ng anŭn yơh Mỹ ñu hỗ trợ kơ tơlơi kông ngăn. Laih dơ̆ng kơ bruă ngă. Laih lŏm ta kơ laih dơ̆ng tổ chức čar ñu kiăng trŭn mŭt tơma ƀơi anŭn. Tơdah ñu khăng tơ anai tơdah ñu ƀu plih ôh. Laih dơ̆ng hiư̆m pă. Hơdră ƀing Yuan ñu pô hiư̆m pă ñu ƀu ôh mơ̆n mơ̆. Laih dơ̆ng tăng nua rĭng jia. Tơlơi ñu rŭng mă tơlơi anai. Anŭn mơ̆ng anai Jrai New Free bơni abih bang mơ̆n wa hlâo čih mơ̆ng laih, mơ̆ pơčah kơ 10 mơnit mơ̆n wa kơ tơlơi yit lê anai. Hmâo mơnit mơ̆ng em đung đĭ dơ̆ng kơ tơlơi yit lê kơ bruă kơnuk kơna Yuan rŭng. Lĕ wơ̆t ayŏng adơi plơi pla pă tơnao pă tơdŏ ta khŏm tui gưt hăng tơlơi phiăn lŏn čar arăng. Ta mŭt sang arăng khŏm lu gŭ čar arăng. Ta dŏ čar arăng khŏm tui gưt tơlơi phiăn čar arăng mơ̆n. Ƀu djơ̆ ta ngă kiaŏ hăng ta pă ta pô kiăng. Ta pô brơi ta ih thâo, ta ih thâo ih mĕt wa. Ayŏng adơi plơi pla ană mơ̆n. Brơi ta ih thâo mơ̆ pă ih dih. Ih mơ̆ng lŏn čar tơpơngư. Laih ih đuaĭ yua tŭ juă, ƀu djơ̆ ta nao kiăng mdrŏng sah, ƀu djơ̆ ta nao pơđĭ pô, ƀu djơ̆ ta nao ngă sat, pơang kơ ta pô ôh. Ta dŏ čar arăng khŏm tui lĕ gŭ. Wơ̆t kơ čar Thái mơsĕ mơ̆n. Anŭn Jrai New Free bơni abih bang ayŏng adơi ƀôn sang, mơ̆ng mơnit mơ̆ng tơ̆ng mơ̆ng đung đĭ kơ tơlơi yit lê anai, tơlơi truh lŏn ala lŏm ta tơlơi rŭng răng.